Amra Bangali bai bai chwng tabok o group o madam bo tongo phari. Oi, datwi di jotono. Jotono ang permission rwo. Omo a sakani order. Datwi di. Datwi di. Borok bai borok dera lainai bile na. O Killa division ni joto datwi di. Tongthok bisi kwtalni jorao, tei tiringni jorao, tei Christmas ni jorao tangwi PK Jamatia ni mangpili rokno sokjakna nangkha, abo norok in video ni bisingtwi kaham kheno sawi manai. TPF rok ha tei dophano aswk se hamjago hwnkha hwnkhe tamni bagwi Amra Bangali bai bai hinwi sanani nangkha, tini norok obo in video ni bisingtwi kaham kheno bujiwi mannai, saboni chaya saboni cha norok in video ni bisingtwi tini kaham kheno bujiwi mannai. Video no nai tongdi puilani simi paithak jora. Ni khosa lai ja buru barak mai tong ma kharnai bile. Hingke boi khe salaio je Tipra Motha rok khailaio. Tipra Motha o jaga ADC hapang dokhol khaima bai Tipra Motha ni borok dus. Abo amo borok no to si dus bero. Bon Tipra Motha ni kuno dus kwrwi aro chwng to. Samni dus amo? Boni dus ta, Patal Kanya songni dus ta. Hinkhe khwnabai khwna ble bayapsong saboni kaham saboni hamya norok bo kaham kheno khwnabai khwna ble. Borok ba kaham kheno sawi manai tamni hinkhe bong nok bo gana o no hinkhe borok tamoni saimanya wngnai se saboni kaham saboni hamya. Borok saboni borok saboni borok ya borok le kaham kheno siniwi tongnai ble haya da. Chaya khai tong phano se gosiya borok chaya khaio hwnwi. Oi, datwi di jotono. Jotono ang permission rwo. Omo a sakani order. Datwi di. Datwi di. Borok bai borok dera lainai bile na. O Killa division ni joto datwi di. Ang sao datwi di. Last kok sao datwi di. Aswkno sao Twrpa unit ni, Twrpa division ni, primary ni, Simra, Makhok jotono datwi phari. Ang sao datwi phari. Lainai ang sao datwi phari, omo ani order si, datwi phari, omo wngkha sakani order, joto datwi lamung ri. Obo wngkha Golden Jamatia, puila hwnkhe saka bini order hwnwi, tabuk hwnkhe saka sakani order hwnwi, saka o le tei sabo tong, PK Jamatia ni sara tei sabo tong saka o. Abo nwng ang bo abo jotono kaham kheno sai mano, PK madam ni sara tei kebo saka o kebo phano kwrwi hinwi. Swba twma hwngo sari thanglaini de joto de, joto Killa ni joto respond rwdi thanglaini de, twma muchungni rok sari thwini bodla thwi de muchunglai ba sak bai sak deralai de muchunglai sari. Ang Golden Jamatia bwskang aguknai nirok twma muchung sari jotoni oro primary bo je tongnai jotoni sari tabokni sari. Respond khaidi jotono je ha tei dophano kwbwi sakhi rwnai phari ani loge o. Twma hwnwi rok respond rwdi. Jotono hai hai koi phiyo. Dadik phari yang thaipung hatai twi hadi. Oro kuaro jotono malainai oro Singlwng hama bai Pitra Bazar hama o malainai jotono. Amra Bangali bai bai chwng tabok datwi di jotono phari. Pitra Bazar malainai chwng tabok. Ang Pitra Bazar phai tongo. Ani bike bai phainai ang. Swpat twma okat tong. Nailainai. Nailainai khe nailainai. O group o madam bo tongo phari. Datwi phari jotono phari. Khwnabai khwna ble, khwnabai khwna ble. Bo sai tongo. O group o madam bo tongo hwnwi. Bo niji se PK Jamatia no yasi surwi phunugwi kok sawi tongkha omo. Tiprasa rokno hamjaknai, o Tipra dopha rokno hamjaknai, tabuk hinkhe hamjakma paikha, tabuk hinkhe butharnai, toktharnai, omo twi kok sawi tongkha. Aswk dakti de dophano hamjakmani paithangkha TPF rokni. Bwkha kwrwi khe phikung kuarma, mwkhang kuarma, khakla kuarma, bwkha kwrwi ba. Thwila, thwila. O Patal Kanya thwila, kwrwi kha. Bono nordi bono. O selu den nordi. Bono selu rodi tong boro. Bono selu di tong nordi bono. Nordi bono. PK Jamatia tamni bagwi sokjakha hwnmani hinkha hwnkhe bini student tongmani chaya tei bini student phwrwngjakyani bagwi bo tabuk omo twi khe sokjagwi tongnani nangkha. Tongthok bisi kwtal kiphilwi phaimani jorao. Sak naiya khlai bubagrano khaklap dagarwi kok samani tei yasi surwi kok samani. Aboni bagwi lukurok nugwi tong manjakliya. Tungphla laiwi soklaikha PK Jamatia no. TPF rok sawi tongo je puila hinkhe Tipra Mothani borok rok phaiwi bu tok khlaio hwnwi borok hinkhe omo hai hwnwi kok sawi tongo. Acha, abono to ang mani naharkha haya da. Hinkhe tamoni bagwi bubagra PK Jamatia no map sanani hinwi thangphuru tamoni bagwi daga chopa khlaikha, tamoni bagwi yasi bulugwi kok sakha. Abohai kwlai yasi bulugwi kok samani, khaklap dagarwi kok samani borok kotorrok bai. Aborokno khai borok niji sakno chaya hwnwi gosiwi naharliya. Haino hai tabuk tei waisa sanani hinkhe sanani kwlaio, tamni hinkhe bui meeting o phaiya, program phaiya, bui cricket baji yachagwi thwngwi tongmani jagao tamoni bagwi thangwi buini bike rok subai sugrup khlaikha. Aborok hinkhe saboni chaya wngkha, kisa phano uansugwi de naikha. Tabuk jodi kubui kok sanani thangkha hinkhe kebo phano bisas khlai glak. Bubagra ha tei dophano hamjakya hwnkha hinkhe bo khoroksa khoroksa borok thwimani nukhungo thangwi bo rang rok rina nanglak khamung, rang riwi chubana nanglak khamung, bo agino i ha no yakarwi thang paikhamung, bo ha tei dophano hamjakya hwnkha hinkhe. Bubagra busuk jora twi borok kaham norok bo uansugwi nadi. Bo lukurok bai aswk sak nangya khuk nangya khlai hinjagwi hanang pinang khaijagwi bo, bo tei bo Tiprasa Tipra dopharokno hamjagwi naidi tei bo tongo. Bo tei bo sawi no tongo thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi hinwi. Norok je ani video no chajagwi tongnai rok like tei share khai ridi tei subscribe khai ridi, je chajakya wngwi tongnai rok norok dislike phano khlai ridi, tamni hinkhe kubui kokno ma sao. Jotono no hambai. Kuno dus kwrwi aro chwng. Samni dus amo? Bongni dus ta, Patal Kanya songni dus ta.